pelle madanot Buddho murti dan, osto poriskar dan, hajar batti dan, akas batti dan, biswo santi, ekota uddesye tenga dan, Dharmapur Arjo Bono Biharor sthayi monchobotteiyo tenga dan, iyot tel anno tel dan, ghi anno ghi dan, ebong palagunor pindo dan, ei somosto daniyo samogrini punnokhetrot dan guribatte bekkune toma monan sroddha utponno goro, huji utponno goro, huji chitto loi dan gurile huji gurine bhog guri paribagoi. Ei punnor darai tomar bekkunor jar jar prarthona ei punnor darai poripunnota lab ok, biswobasi sukhi odok, ei punnor darai tomar ihokalo sukhomoy ok, porokalo sukhomoy ok, onek jonmot ei punnor darai obidya trishna hoy gurinei nirban sompotti lab ok. Bekkune danani utsorgo guribatte tinbar namo tassa ho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Poille Buddho murti dan. Mayaṃ bhante devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sabbadukkhā mocanatthāya imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ Dharmapur Arjo Bono Vihāre dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilabheyya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ Dharmapur Arjo Bono Vihāre dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilabheyya saṃvattatu. Tatiyampi mayaṃ bhante imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ Dharmapur Arjo Bono Vihāre dānaṃ demi ca. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilabheyya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotūti. Osto poriskar dan. Mayaṃ bhante sabbadukkhā nissaraṇa nibbāna sacchikaraṇatthāya idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāveyya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāveyya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāveyya paccayo hotūti. Mayaṃ bhante subhametaṃ manorammaṃ dīpaṃ dhammavinodanaṃ subhassa manorammassa demi pūjemi sādaraṃ. Iminā dīpadānena sadā bhavāmi dīpako sīghaṃ pappumi nibbānaṃ sabbadīpehi dīpakaṃ. Iminā dīpadānena sadā bhavāmi dīpako sīghaṃ pappumi nibbānaṃ sabbadīpehi dīpakaṃ. Iminā dīpadānena sadā dhammavinodano sīghaṃ pappumi nibbānaṃ sabbadhammavinodanaṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante subhametaṃ manorammaṃ dīpaṃ dhammavinodanaṃ subhassa manorammassa demi pūjemi sādaraṃ. Iminā dīpadānena sadā bhavāmi dīpako Sikhāṃ pabbūmi nibbānaṃ sabbadīpehi dīpakaṃ. Iminā dīpadānena saddhammavinodano. Sikhāṃ pabbūmi nibbānaṃ sabbadhammavinodanaṃ. Tatiyampi mayaṃ bhante subhametaṃ manorammaṃ dīpaṃ dhammavinodanaṃ subhacca manorammacca demi pūjemi sādaraṃ. Iminā dīpadānena sadā bhavāmi dīpako. Sikhāṃ pabbūmi nibbānaṃ sabbadīpehi dīpakaṃ. Iminā dīpadānena sadā dhammavinodano. Sikhāṃ pabbūmi nibbānaṃ sabbadhammavinodanaṃ. Mayaṃ bhante itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassadīpena ca ākāsadīpena devalokassa cūḷāmaṇi cetiyaṃ tathāgatassa kesadhātu uddisse buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassadīpena ca ākāsadīpena devalokassa cūḷāmaṇi cetiyaṃ tathāgatassa kesadhātu uddisse buddhaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante itipi nirodhasamāpattito uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassadīpena ca ākāsadīpena devalokassa cūḷāmaṇi cetiyaṃ tathāgatassa kesadhātu uddisse buddhaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemīti. Mayaṃ bhante saṃsārakantaro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānasacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñātisamūhacca ca mama kalyāṇamittañca devamanussānaṃ sabbasattānaṃ hitatthāya sukhatthāya puññatthāya sabbadukkhāmocanatthāya uddisse imāni buddhabimbadānāni, imāni aṭṭhaparikkhāradānāni, imāni sahassadīpadānāni, imāni ākāsadīpadānāni, imāni Rajbon Vishwashanti Meghadam uddisse dākā dānāni, imāni Dhammapur Arya Vanavihāre sthāyī mañca nimmānatthe dākā dānāni, piṇḍadānāni, nānāvidha dānīyavatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ siñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Pani dalo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi tumhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu saddhammadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca paraṃsatiṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yeva nibbānapattiyā. Kudiṭṭhiyā na saṃyuñje, saṃyuñje sudiṭṭhiyā. Dānādi saṃyuttā homi, pasannā lokasammatā. Suvaṇṇatā sucaratā susaṇṭhānā surūpatā. Ādhipacca parivārā labheyya jāti jātiyaṃ. Sallābhiyā mahātejā gambhīra sāgarūpamā. Sabbadhammena sekhavaṃ bhaveyya jāti jātiyaṃ. Devā vassantu kālena sassasampatthihetu ca. Phīto bhavatu rājā ca lokā ca bhavatu dhammico. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāne nirayo ca avīcito, hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā ceva bhūmi sasmiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha. Vasundharī sakkhinī hotu bhavato hitatthāya. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotūti.